Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. An Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kuntum salasatan fala yatajasnani dunal akhar hatta takhlitu bin nas min ajli anna dzalika yughsinu muttafaqun alaih. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat yang berbahagia di sisi Allah. Alhamdulillah kajian di malam yang penuh berkah ini ditandai cuaca yang cukup cerah. Mudah-mudahan cuaca yang cerah ini sebagai pertanda baik bagi kita semua. Salawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan untaian doa. Mudah-mudahan sekelumit ilmu yang saya berikan di malam yang penuh berkah ini senantiasa dijadikan nilai tambah dalam rangka peningkatan kualitas iman dan Islam kita ke taraf yang lebih baik. Kan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa maulana Muhammadin ada dama bi'ilmillahi salat Allahumma salli wa sayyidina wa maulana Muhammadin adadam fi ilmil bidawami mulkillahi tambah ati
kulli sakmanane kabing pindha salat wengi lakonan kaping telu wong kang iku ateng ingkang lu kaping lima dzikir wangi lamun selesijine sapa bisa insya Allah Gusti Allah ngijabai. Alhamdulillah sedaya sing rawuh kula dongaaken barokah umure, barokah rezekine, barokah anak turune. Kajian malam ini bertema cukup spesial. Sebodoh-bodoh orang ialah yang tidak mampu mendapatkan sahabat untuk dirinya. Namun yang lebih bodoh ialah yang menyebabkan perginya sahabat yang telah diperolehnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya ulangi, rendeng-rendeng loh, apa tak cerdas. Sebodoh-bodoh orang ialah yang tidak mampu mendapatkan teman untuk dirinya. Nek sahabat gak paham teman. Namun yang lebih bodoh lagi ialah yang menyebabkan perginya teman yang telah diperolehnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong sing bodoh yaiku wong sing gak iso golek kanca. Luwe bodohan maneh kanca sing wis suwe ilang. Paham ta mboten? Wong ini akeh kancane, pintu-pintu rezekinya akan terbuka luas. Merono kepethuk kanca, merono kepethuk dulur, merono kepethuk sanak. Insyaallah hidupnya tidak sampai kekeringan. Sebodoh-bodoh orang ialah yang tidak mampu mendapatkan teman untuk dirinya. Namun lebih bodoh lagi ialah yang menyebabkan perginya teman yang telah diperolehnya. Apa artinya mendapat teman baru satu kalau kehilangan teman yang lama 1000? Understand? Pandai-pandailah mencari teman. Jangan coba-coba pandai mencarilah 1000 teman masih kurang. 1 lawan sudah terlalu banyak. Nyaut. Iki motone kedip-kedip. Di malam yang penuh berkah ini mari merenungkan satu hadis beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang derajatnya sahih. Bahkan tidak ada perbedaan pendapat menurut kalangan ahli hadis.
An Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kuntum salasatan fala yatanajas nani dunal akhar hatta takhtalitu bin nas min ajli anna dzalika yughzinu muttafaqun alaih. Dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu an berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, jika kalian bertiga maka janganlah berbisik-bisik berduaan sementara yang ketiga tidak diajak sampai kalian bergaul dengan manusia. Karena hal itu bisa membuat orang yang ketiga tadi bersedih. Muttafaqun alaih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek sampai ni kumpul wong telu, bocah kongan bolong. Ojo sampai ngomong wong loro sing siji sampai tinggal alias gak direken. Karena yang demikian itu membuat orang yang ketiga menjadi bersedih. Kok cik angel ngaji di bahasa Indonesia cara Jawa. Nek sampeyan dengok-dengok wong telu, wong pira? Ojo sampai omong-omongan mek wong loro, sing siji sampean ting. Kadang-kadang karena status sosial ekonomi ini rendah, gak sampean reken lah. Keceng ngomong-ngomongan nasik waloro. Yang demikian itu dilarang oleh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab yang menyebabkan yang ketiga wong sing gak dijak mang menjadi niki kula mboten wani njundhu polahe disurati wong. Duwe aku lho surat wong. Pak Kusali saya tolong ya. Kalau ngaji bansernya jangan dijundul. Dan tak teliti ke bojone. Nek sampean jagongan denguk-denguk wong telu, aja sampai omong-omongan wong loro sing siji sampean ting. Yang demikian itu sangat dilarang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bisa membuat orang yang ketiga menjadi bersedih. Begitu hebatnya ajaran Islam yang dibawa oleh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sering saya sampaikan Islam adalah akhlak. Apa arti ini bentahun haji, umroh setahun ping 6, tapi ini akhlaknya rusak. Hadis ini dapat diambil pelajaran. Kula nemokno 40. Saya ambil 3 aja, yang 37 seri ya. 1. Salah satu tanda kesempurnaan Islam seseorang adalah indah dan lembut dalam bergaul. Salah satu tanda kesempurnaan Islam seseorang adalah indah dan lembut dalam bergaul dengan sesama. Yaitu bisa menghargai dan menjaga perasaan orang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Dicontohno. Sampeyan tak takoni gak usah jawab brawokan tapi sampeyan nangan-nangan. Sampeyan medhayo name wong omahe apik. Kordene bagus, perabot rumah tanggae oke. Jajane akeh. Tapi sing diomongne tok. Tak takoni, perasaan sampeyan nyaman apa terganggu? Kira-kira kolu mangan jajane. Nek awakmu kolu mangan jajane tak periksakno kon.
Luwe bagus medaya name wong masih omahe sederhana gak ono jajane, nek nyambutnya sangat indah dan nyaman. Percaya napa mboten? Luwe-luwe somaya api jajanake waduh sing didhawuhi rahmat masyaallah pun masyaallah. Monggo disambi-sambi. Monggo Pak Bancil disambi monggo. Nuwun sewu yai niki kula mboten saged mangan nek sampean tunggu. Nek jenengan kersa ridho, ya napa nek kula bungkus mawon. Pak, sampean kula wulangi purun napa mboten? Niki ilmu psikologi ya. Ketahuilah sing disuguno sampai nek medaya itu yang terbaik yang dimiliki oleh tuan rumah. Nek sampean iso ngestokno seneng sekali wonge. Percatos napa mboten? Engko disuguhi blenjo nuwun sewu nggih. Kula asam urat niki. Niki ngaji nang sapa? Nuwun sewu yai kula nek sarapan rawon kembung. Kula ndok omah mangan bubur yai. Tamu sing ngene tamu sopan apa ndelodok? Jadi kita tidak cukup Masya Allah hanya sekedar njuk dihormati wong, tapi kudu iso hormat karo wong. Lha ngoten to? Punapa sing disuguno yang sampean itu yang terbaik yang dimiliki oleh Tuhan. Wingi ngono daya kula gak enak kopi. Nun sewu ya, kula nek kopi ku aku Bu. San Hasan apa? Kon mlebu San. Wis, kompore sebulan. Medayu name kiai lembian tangan loro alias gak ngopo-opo. Disuguhi kopi ngomong emah. Iki tamu sing gak ngaji. Nek santri belum selawat, insyaallah api-api. Saking apike digawa sak cingkire. Allahumma sholli ala Muhammad. Salah satu tanda kesempurnaan Islami wong adalah indah dan lembut dalam bergaul dengan sesama, yaitu senantiasa menghargai dan bisa menjaga perasaan orang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang-kadang suami istri gak iso jaga perasaan sing wedok. Enak dengar-dengar ndelok sinetron bareng sing lanang ngemen. Ya Dik. Bintang film kok cek wayu nih. Mari ndelok iku Dik, ndelok awak waduh. Masyaallah Dik. Ketok apa aku piye? Jadi yo pedes. Salah satu tondo kesempurnaan Islami wong itu punya kecerdasan di dalam bergaul dengan sesama dan bisa nguwongno wong, bisa njogo perasaan wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, kula nek diundang ceramah nang dulur-dulur kanca-kanca Madura diceritani ya. Cok wong ngampirno siap gak imangan. Iku gak imangan. Ditotono rampatan malu ngalimane Mas. Mulai nek undangan mrono tak pikir aku golek santri sing jumlahe siji tapi wetengan wong bambunge 20. Masyaallah. Nek mboten ngatasi. Enggak ada Sidoarjo pengajian paling ya panitia niku nggih mangan. Tapi nek nduk Madura niku cok wong kepengin omahe dileboni kiai dan hormat.
Iki manduk-manduk tok. Luwe-luwe maulidin Nabi. Lah nopo atu-atu nang Madura. Sampeyan duduk sampean iki ngresiki. Wau dalu kula ngaji maulid ngene wadak kidul duduk sampean gresik. Ana 6 desa masyaallah maca selawat bareng. Tuwek 6 hari cilik wapal selawat-selawatan berjanji. Abi Bakrin mubidil jahidina radhiyallahu an. Iku tuwek 6 hari cilik wae ya Allah. Kula eling bapak kula mular kula. Jawabane masyaallah, apa sing diangkat karo hadis sing mimpin ku wae sok nyautar cilik. Adem mati kula. Wis ngene ya apa panitia tahu terbangan tok rek gadek ngaji. Kok ngaji ini 10 menit ae. Kadang-kadang lho kene terbangan sing ngotot-ngotot hadine tok liyane ngene tok. Kadang menang prek-prek tok gak ono selawate. Cetak. Jawabane mboten enten jawaban selawat. Niku masjid yo latar umur. Tak wae kiamat si adoh iki rek. Nek ono kampung kok masyaallah makmur masyaallah akeh maca selawat. Kampung itu senantiasa diberkahi oleh Allah. Diantarkan keagungan dan kebesaran beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2. Tulisan nek dilungono tok lali. 2. Dilarang 2 orang berbisik-bisik jika ada orang ketiga. Secara tekstual hadis ini menunjukkan maksud larangannya adalah larangan haram karena diberikan alasan bahwa hal itu akan membuat orang ketiga sedih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan kan sering kula kandhani nek nyenengno atine wong iki ganjaran. Nggih mboten? Kira-kira sampeyan sering nyenengno atine wong karo nyusanno wong. Nun pelawak itu ganjarane gedhe, mulai sering nyenengno atine wong. Wingi kula diundang Pak Bupati Pasuruan, pelawak cerdas. Cak Tawar. Cak sapa? Setelane iku tangga kula kena Agus Kuprit iku lho. Iku sing mancing Cak Tawar sing gondol. Nangis Cak Tawar. Napa? Aku susah. Polai anakku iku jilbaban. Karem anakku jilbaban. Lho kok iso karem? Ya boleh gak karem wong anakku iku lanang. Iki pelawak cerdas iki. Nangis kulo-kulo to, oh ya Allah. Barang karem kok dilakoni aku. Jari Agus Kuprit, ana apa cah, ana apa? Ya Allah, coba susah. Lah kok sampean karam jilbaban? Ya boleh gak karam, wong anak iki lanang. Mudun niku salaman ndek kula. Ya napa yai nek jenengan kersa bergabung? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, tadi pinter. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilarang 2 orang berbisik-bisik. Ono manis dari kusuk. Jika ada orang ketiga. 3. Jika ada banyak orang berbicara rahasia dan meninggalkan 1 orang yang tidak diajak bicara,
maka tentu hal itu lebih terlarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong 50 nduk siji majelis, moro sing 49 dijamu. Sing siji ditinggal. Itu malah lebih terlarang. Kenapa? Karena perasaannya lebih berat. Oh no, apa kok ditinggal? Understand? Dadi ana wong akeh ngelompok umpamane 50 jumlahe datan sing 49 metu. Sing siji kan. Kira-kira sing siji perasaane susah mboten? Salah apa? Pak, jika banyak orang berbicara rahasia dan meninggalkan satu orang yang tidak diajak bicara, maka tentu hal itu lebih terlarang. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Muga-muga tadi keterangan sing manfaat. Bisa dilanjut? Nutut nulis hadis wau. Insyaallah panjenengan kiai kudu sabar. An Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kuntum salasatan fala yatanajasnani dunal akhar hatta takhtalitu bin nas min ajli anna dzalika yughzinu muttafaqun alaih. Agar kajian malam ini lebih berbobot dan berkualitas, nanti kalau pulang panjenengan buka surat An-Nisa ayat 114. Surat apa Pak? Kira-kira nek gak ngaji saged ta golek jodhone ayat iki hadis iki. Nun? Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Shadaqallahul. Suarane gak nuntut saking ramene tanggapan. Petanggon ngombe ini kan kebenaran belas. Maca ayat kesendal saking entek suarane. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Shadaqallahul. Tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisikan-bisikan mereka. Kecuali bisikan-bisikan dari orang yang menyuruh manusia memberi sedekah. Atau berbuat ma'ruf. Atau mengadakan perdamaian di antara manusia. Dan barang siapa yang berbuat demikian karena mencari keridhaan Allah, maka kelak kami akan memberi kepadanya pahala yang besar. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut. Surat apa Pak? Merahasiakan pembicaraan dan perbuatan keji yang telah dilakukan oleh Tu'ma bin Ubairik. Tu'ma bin Ubairik ini sahabat dari golongan Ansor sing seneng mitnah dan adu domba sahabat-sahabat lain. Hati zaman biyen ana wong sing seneng ngeduwong iku ana, Pak. Luwih tahun politik iki sing hati-hati ya.
merahasiakan pembicaraan dan perbuatan keji yang telah dilakukan oleh Tu'ma bin Ubairik dan kawan-kawannya adalah perbuatan yang terlarang. Tidak ada faedahnya. Kecuali bisik-bisik itu untuk menyuruh bersedekah. Hitungan ya. Kecuali bisik-bisik itu menyuruh berbuat ma'ruf dan mengadakan perdamaian di antara manusia. Telu. Sedekah, berbuat ma'ruf, dan berusaha mendamaikan di antara manusia. Mbok menawa gak wawu. Terus dibisi. Masya Allah ya. Ternyata api aku kirim salam nang awakmu. Lho mosok iya. Jok salah paham. Malu kirim salam nang awakmu. Ojo dikompori. Bener, iku gak wawu iku bener. Wingi ku lho wonge golek tukang santet iku. Dadi nyolokno wong, damekno wong iku penting berbesek supaya sing didamekno gelem, tidak ada gengsi. Apa maneh sing damekno iku kelase luwih rendah. Waduh tambah dadi apa kon? Mungkon kiri ae kok. Awak iso gede sarjana. Lah kon kan sarjana. Biasanya untuk masyarakat status sosial ekonomi itu mempengaruhi, Pak. Nek sing didamekno iku wong toko soge, kok sing damekno iku kelas nisore, saya berani taruhan ndak bisa. Luar biasa. Saking sampeyan ning mboten patek cerdas. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Hati besek-besek, kusuk-kusuk, dolit-dolit. Iku oleh nduk telung perkara. Siji menyuruh bersedekah. Loro berbuat kebaikan, karo makruf kebaikan. Tiga mengadakan perdamaian di antara manusia. Misal wong oleh gak sambung cek berbesek-besek dan menyembunyikan pembicaraan biasanya dilakukan untuk merahasiakan perbuatan terlarang. Perbuatan jahat dan untuk melenyapkan kebaikan. Berbesek-besek jarang dilakukan untuk perbuatan baik dan terpuji. Biasa sing penuh rahasia itu hal-hal sing elek mulai bersifat manusia menurut tabiatnya, ngaji psikologi, senang menyatakan dan mengatakan kepada orang banyak tentang perbuatan baik yang telah dilakukannya. Wah, aku umroh ping 24 Dik. Kaji ping 18. Nek ana menungso kondo-kondo nglakoni kaji ping sakmen wajar dan manusiawi. Polahe wong iku duwe tabiat seneng nyampekno perkara-perkara apik sing wis tapi nek elek disengitno. Nek ana kelakuan elek kok disiar-siarno. Aduh, iku wonge stres alias Waduh, Dik. Mang bengi Dik aku nggawa lemu, Dik. Gemol. Lah nek urusan elek kok diceritakan wong, iku menungso sing gak patek waras. Watak dasare menungso seneng nyampekno ngandak-ngandakno perkara sing apik. Nek perkara sing elek mesti dikunci rapet, ditutupi. Aja sampai dicocok wis kata jundur ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek jundur saking jengkel pola kayak keterangan gak paham. Refleks.
Maju adik. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedangkan perbuatan jahat atau perbuatan dosa yang takut orang lain untuk mengetahuinya. Tadi wong ini dosa elek nglakoni elek. Iku wedi konangan wong. Itu sangat manusiawi. Dadi nek ana kejahatan dosa kok disiar-siar dudu-dudu wong, iku wong sing gak patek wong. Sejalan dengan pesan suci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anin Nawas bin Sim'an al-Ansari qal sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil birri wal ismi faqal al birru husnul khuluq wal ismu ma khaka fi sadrik wa karita ayyatali'a alaihin nas rawahu Muslim. Dari Nawas bin Sim'an al-Ansari berkata, aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kebajikan dan dosa. Beliau menjawab, kebajikan itu adalah akhlak yang baik dan dosa itu adalah apa yang terasa tidak enak di dalam hatimu dan kamu tidak senang orang lain mengetahuinya. Rawahu Muslim. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi pakar psikologi belum mengangkat teori psikologi. Rasulullah jauh. Yang namanya kebajikan adalah akhlak yang baik. Al-birru husnul khuluq wal ismu ma khaka fi sadrik wa karita ayyatali'a alaihin nas. Dan dosa itu adalah apa yang terasa tidak enak di dalam hatimu. Dan kamu tidak senang orang lain mengetahuinya. Rawahu Muslim. Allah Subhanahu wa taala mengecualikan 3 macam perbuatan yang dibolehkan bahkan diperintahkan menyampaikan dengan berbisik-bisik. Wis tak terangno. Ana 3 perkara sing diperintah oleh Allah nyampe noe kudu berbisik-bisik. Bersifat satu yaitu bersedekah. 2 berbuat ma'ruf. 3 mengadakan perdamaian di antara manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak terang nih situ-situ, nek gak diterang no situ-situ gak paham. Polai sing ngaji duduk sarjana tapi sarjono. Menulis Itu 1 monggo. Bersedekah adalah salah satu perbuatan baik yang sangat dianjurkan oleh Allah. Menyebut-nyebut atau memberitahukannya di hadapan orang banyak kadang-kadang dapat menimbulkan rasa tidak senang di dalam hati orang yang menerimanya. Stop. Sampean dikai wong terus diundat-undat nduk ngarepe wong akeh. Sampean seneng apa mangkel? Ini tak kayak sarung dek. Kok gak kayak sarung mudong itu. Sedekah kan nabi. Tapi nek disebut-sebut diundat-undat, diudal-udal, apalagi diudal di muka umum, bisa membuat orang yang diberi menjadi sakit. Regane sarung senenge dikai sarung karo diundat-undat, loro gak imbang. Percaya napa mboten? Percaya napa mboten? Mulai nduk Islam kok nek ngekeki wong tangan tengen sing ngekekno, tangan kiwamu kaya-kaya garo. Padha karo wong ngising iku lho wis, rada kasar Bapak jadi pedhot pilih. Ana wong ngising dibuak telpok, atik diungak tahu ah. Kakean rek. Saking ikhlas gak ditungak. Nek sampeyan iso ngkei wong ngono falsafahe,
top markoto. Saking ikhlas gak tahu nak ketun denger apa kakean ngetun. Denger apa kakean ngetun. Ikhlas jat tekan malah sini. Kadek donga. Tapi nek engkei wong ya Allah. Ditimbang bala-bala. Kating kei sarung wong bala-balik didelok. Sing iki BHS. Cik nyar. Sing siji cik nyar. Sarung 20 nduk lemari lho nyar kabeh. Kira-kira situ ngekek apa burung? Jare sing wedok, Mas, pilihno sing bedhek mangko. Sing kecendel pager. Iki lho. Jadi bersedekah adalah salah satu perbuatan baik yang sangat dianjurkan oleh Allah dan dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun menyebut-nyebut undat-undat kalau Jawa. Allah di hadapan orang banyak kadang-kadang dapat menimbulkan rasa tidak senang di dalam hati orang yang menerimanya. Percaya napa mboten? Ketun aku ngono ben kata terima do ketun, masyaallah. Padahal sarunge ucap manggis dik. Tutal-utal ngarepe Gus Ali awak. Padahal sarung cah manggis nek diumpat dikebutno ilang sak manggis-manggise. Ya Allah. Bahkan ada kalanya dirasakan sebagai suatu penghinaan terhadap dirinya. Sekalipun si pemberi sedekah itu telah menyatakan bahwa ia bersedekah dengan hati yang ikhlas dan untuk mencari keridhaan Allah. Tapi nek diundat-undat, diudal-udal, malah menerimanya ini menjadi tersinggung dan ada perasaan menyesal. Percaya napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Sing ngaji dalu iki rezeki, Pak. Ilmu temenan ya. Zaman engke wong falsafah kaya wong ngising lho, kok sampean ngising lho. Sekali buang ikhlas. Kau ono wong mari ngising ditangisi kakean ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tolong nek mulai sampean buka surat Al-Baqarah ayat 271. In tubdus shadaqati fa inimahi in tubdus shadaqat fa ni'immahi wa in tukfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum minas sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahul. In tubdus shadaqati fa ni'immahi wa in tukfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahul. Jika kamu menampakkan sedekahmu, maka itu adalah baik sekali. Dan jika kamu menyembunyikannya dan kamu berikan kepada orang-orang fakir, maka menyembunyikan itu lebih baik bagimu. Dan Allah akan menghapuskan dari kamu sebagian kesalahan-kesalahanmu. Dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo. In tubdus shadaqati fa ni'immahi wa in tukfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahul. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. B. Perbuatan ma'ruf. Perbuatan ma'ruf adalah lawan dari perbuatan mungkar.
Iki sing ngetik duduk sekretaris biasa ya di mlesing-mlesing. Dadi kiai ini maca iku kudu cerdas. Banyak ini bisa kalah dengan mau nak SMA liwat. Tik nih. Pun dia mek gobloknya iki tik. Mlesing-mlesing tadi. Perbuatan ma'ruf adalah lawan dari perbuatan mungkar. Lawan dari segala perbuatan yang dilarang Allah yang maha tahu. Dan perbuatan yang menuruti hawa nafsu. Menasihati seseorang untuk berbuat ma'ruf di hadapan orang banyak. Mungkin akan menimbulkan rasa kurang enak pada yang dinasihati. Hati nek nuturi wong. Tolong dipertimbangno perasaan sing dituturi. Ojo nang arep wong akeh goblok kon. Makin dawa jenggote makin goblok. Ojo. Dijaknya ini jangan ngomong sing enak dilebokno kamar. Ngene lho Mas. Sampeyan wis apik. Iku tapi keliru. Tapi nek sampeyan nasihati di depan umum apalagi ditegur kalau itu salah. Walaupun maksud sampean baik, nrimoe boleh mboten baik sebab ndelek Pak. Ono pacul geledakan ngarepe latar dijogok go mlebu karepe dipernano. Didelen ndukure meja. Sampeyan tak takoni. Ono wong ndele pacul ndukure meja, dosa ta gak? Mboten, tapi gak duduk nggone lha ngoten to? Masya Allah, datang sampean kate besanan, Masya Allah, besan sampean teko, datang sampean menano pacul, sampean delok meja. Kira-kira sudah besanan apa pamitan mulai? Mulai dia apa? Calon besanku gendeng. Lho kok iso? Lah wong pacul didelen ndukure. Balik-balik tak terangno. Kerjakan segala sesuatu pada waktunya. Dan letakkan sesuatu pada tempatnya. Jadi ini ana wong duwe berlian, dibuntel kain putih, dikei lenga wangi, dilebokno lemari. Iku duduk nyembah berlian, duduk musik, duduk ndele barang pancene nduk panggo. Tapi nek ana uang watu kali gawat deh. Kok dibuntel kain putih, dikei lenga wangi, dilebokno lemari. Iki wong gen. Kerjakanlah sesuatu pada waktunya dan letakkan sesuatu pada tempatnya. Pak, ono acara pengajian Maulid Nabi. Ono kiai rawuh. Terus ditonton digono ngarep, iku dudu nyembah kiai. Panjenengan ndelek uang nduk kedudukane lan panggonane. Kadang-kadang gak seneng kiai. Lha apa ditonton ngarep? Jangkono nduk kene. Oh, gak seneng kiai. Pasti wong iku oleh doktrin-doktrin sing gak bener teko tokoh-tokohe. Ono Pak Camat teko ditonton ngarep. Wis sampe sing jadi pejabat teh. Datono wong padha wong iki. Balonggo bakal longgo pokoke ngono lho. Ana wong berpikir ngene wae ana, Pak. Sumbu-sumbu pendek lho. Gampang belet. Ngono kok jebus ngono padha wonge padha mangan sego lho. Dadi nek ana wong terhormat didele panggonan nduk ngarep. Ana mejoe, ana ngombe. Iku duduk nyembah wong. Memang longgono kedudukane wong sing nduk panggon. Dadakno wong moro matuk. Apa bedanya? Sama orangnya, Dek. Lah saya kok gak kamu? Sapa kon iki? Lah nek kabeh njuk diperlakukan sama, kan sakno nih panitia, Pak. Ora mejoe wae ngarep. Ya kan ngadani pengajian, Pak. Kokut.
Kadang-kadang gua nggak objektif, nggak cerdas, Blas. Tidak bisa mengukur dirinya. Wes tersinggung aku apa? Kiai dituntun nang arep, aku dijarno. Aku tak mulai jarimane bari kok mulai banda. Rika iku gak ono karo ono padha bari kok mulai. Tak lurus napa ya kayak model-model ngene iki akeh, Pak. Lah apa kiai dituntun nang arep. Lah aku gak dituntun. Nah, sampean bales nih sampean ya. Rika iku sapa? Rika iku sapa? Wong Rika iku gak iso apa? Nek dideleng ngarep kok nyelentik Rika iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Lagi. Insyaallah nututi wong. Ngejak wong apik. Carane ya Carae kudu apik, waktunya harus tepat. Bila menasehati orang, jangan coba-coba di muka umum. Kadang-kadang maksudnya sampean bener, tapi panggonane gak tepat. Orangnya tidak bisa menerima nasihat, justru tersinggung. Yes. Apalagi kalau yang dinasihati itu lebih tinggi derajatnya dari orang yang menasihati. Tambah boten sakit hasil. Menasihati teman sebaya tingkatannya podoe butuh aturan. Apalagi menasihati orang yang lebih tua umurnya. Coroe kudu ben. Mbah, sampeyan itu tuwek karo tuweke, Mbah. Kira-kira wangin rimo tak ngelawan, Mbak. Metu. Kon ngomong apa? Kon iki yo kon iki. Oh, yo kon nutur-nutur. Carae kudu tepak, dirangkul, jak ngomong mata. Insyaallah nek seneng rokok ae rokok sih. Mbah, masyaallah, Mbah. Seneng, Mbah, kudu sampean iki, Mbah. Sampeyan ndongaaken, Mbah. Ada komunikasi dulu. Didelok, oh nek ada peluang kena teleponi Didik. Saya Mbah, sayangi niku Mbah. Apa sayangi? Masyaallah, mboten cocok Mbah, sampeyan wis tuwa kok atik rompian barang. Yo gak dosa Mbah, yo gak dosa, yo gak dosa. Yo gak pantes Mbah, sampeyan celana-celana ketat. Rompian, nanti njekle dengkul nanti sampeyan suwek barang Mbah. Ya gak dosa, ya gak dosa. Dikukuyu wong. Ngene mboten? Wis umur swidak masyaallah, celana ketat kencenge dengkul dipolong. Mburi ana tekenil lapendos. Laki-laki penuh dosa. Terus nuturane keliru. Sampeyan itu tuwek karo tuweke. Kapan tobaté? Sampeyan kate mati. Ngatekon yoyo. Dadi ngejak bener, nasihati bener, carane kudu didelok. Nek sekirane sambung, iso dinasihati. Nek sekirane belum ngeklik, jangan coba-coba. Jadi kita butuh kecerdasan, ngerti lokal wisdom, kearifan lokal kudu ngerti. Tunggale wong meringati Maulid Nabi kan macam-macam ana sekaten. Gini betul? Malah numbugis kok nek meringati Maulid Nabi wong gedhe-gedhe masak rebutan endok karo roti kukus yo. Ali mari selawatan dongan pasti pencolot. Padahal iku maneh misal pira regane endok. Pira regane roti? Mantuk-mantuk. Nek Jawa kene ya nggawa anu apa? Layar. Saiki wis geser ganti tutuk layar. Plastik adik sing murah. Masyaallah. Adik wadah iku cithek. Didongani tangan jrep kecekluk.
Wong citheke wae jajane. Biyen kan lae sing kuwedhe wae dianu cep niku asane cek. Masih jenang biyen kan gede gawedhe ngono. Masih toples kuno-kuno biyen gede gawedhe. Lambene toples wombo dianu to ngene kene. Saiki toples iki cuwili. Insyaallah, Joko kan gak sedeng. Nek Joko kudu disok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes, muga-muga tadi keterangan barokah. Karena itu Allah memerintahkan agar menasihati seseorang untuk berbuat ma'ruf dengan cara berbisik dan tidak didengar orang lain. Nek nuturi wong sampe krungu wong. Bila didengar orang lain, maka orang yang dinasihati itu mungkin akan merasa terhina dan sakit hati. Sehingga nasihat itu tidak diterimanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Tadi keterangan sing manfaat. Perdamaian di antara manusia. Misah wong, ngene wis. Tapi nek misah wong nyambungna wong sing gak wawu, penting berbisik. Kaum muslimin diperintahkan agar selalu menjaga dan berusaha mengadakan perdamaian di antara manusia yang sedang berselisih. Terutama mendamaikan antara saudara-saudara yang beriman sesuai dengan pesan suci Al-Quran. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Shadaqallahul. Sesungguhnya orang-orang mukmin adalah bersaudara. Karena itu damaikanlah antara kedua saudaramu dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu dapat rahmat. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Cik dorong seminggu tak terangno. Sampeyan kepengin barokah umure. Barokah rezekiye. Barokah naturune. Buang kebencian dari hati kita. Jangan sampai hati kita memelihara kebencian dengan sesama. Sebagaimana sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tabaghadu wa la takhasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana wa la yakhillu li muslimin ayyahjura akhau fauqa salasati ayyam. Muttafaqun alaih. Jangan saling membenci, saling dengki, saling menghindar. Jadilah kalian semua sebagai hamba Allah saling bersaudara. Dan tidaklah halal bagi setiap muslim mendiamkan saudaranya lebih dari 3 hari. Muttafaqun alaih. Allahumma sholli ala Muhammad. Usaha mengadakan perdamaian di antara orang mukmin yang berselisih adalah usaha yang terpuji dan diperintah Allah. Membuka dan menyebut usaha itu kepada orang lain atau didengar orang banyak mungkin akan membawa kepada kemudaratan atau kejahatan yang lain. Sehingga maksud mendamaikan itu akan berubah menjadi fitnah yang dapat memperdalam jurang persengketaan antara orang-orang yang akan didamaikan. Dadi nek kate misah wong gak usah kondo-kondo wong akeh-akeh, gak usah diumum-umumno supaya tidak memperuncing Ngerti napa mboten? Dadi basic-basic mang sing diolehno 3, 1 loro berbuat ma'ruf, 3 mendamaikan di antara manusia. Mbok menawa ana dulur santri berselisih antara satu dengan yang lain.
Nek kate ndamekno nyolokno wong, gak usah dikowar-kowarno, gak usah disebar-sebarno agar orangnya tidak tersinggung. Maksudnya apik keliru ndelei justru jadi fitnah. Pemane zaman saiki zaman gorengan. Zaman digoreng saiki tambah gosong ngene mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Materi ini berat ini. Orang yang melaksanakan 3 macam perintah Allah, 1 2 berbuat, 2 mendamaikan, bersedekah, berbuat kebaikan dan mencari perdamaian di antara manusia dengan ketundukan hati, akan diberi pahala yang berlipat ganda. Amin. Keridhaan Allah hanyalah dapat dicapai dengan mengerjakan perbuatan-perbuatan baik dan bermanfaat, disertai dengan keikhlasan hati yang sesuai dengan apa yang diperintah Allah dan dicontohkan oleh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga tadi keterangan sing barokah, tadi keterangan sing manfaat. Insyaallah buanglah kebencian dari hati kita. Karena keberkahan dan kebahagiaan boten gelem melok nang wong sing atine penuh kebencian. Ya apa iso mandi dongane nek atine bedhiteten. Mbak iko gak cocok, mbak iko gak cocok, mbak iko gak cocok. Sing cocok mbek sapa? Ambek bojone sing dikeloni bentalu ya juga cocok. Endi wonge? Ndeburi ya? Orang yang hatinya penuh kebencian dengan sesama, sepanjang hidupnya tidak pernah menemukan kebahagiaan dan keberkahan. Soro, hawai uripe soro. Kula mboten dilekir golek sing dipangan mawon kangelan. Susah masyaallah. Wis digendong mbek kiyaine cek melorot. Aku kuwatir nek kiyaine kebegelan gendong dadi Mbah Surip. Tak gendong kemana-mana, tak gendong. Dadi Mbak Surip ngarang lagu Tak Gendong idul ngoleh royalti kedilian kapundhut polai kebegelen kudu diganti tak kipatno. Ane gak kuat gendong ya digendong mlorot. Dijak maca selawat yo dijak wiritan gak tertarik. Diulangi sedekah ya eman-eman. Sembahyang dalu ngantuk, poso gak betalu. Tapi insyaallah baru kayak ngaji, ngelumpuk tok iki katut, Pak. Pokoknya gelem nyentel nang gerbang nduk ngarepe insyaallah katut. Sampai pada stasiun. Ojo sampai dadi gerbang sing kancit. Insyaallah gerbang nek kancit Allah tinggone wong bambung-bambung. Tinggone wong ngising, tinggone wong ngoyo rusuh. Polahe gerbange kan. Insyaallah nek ngaji niki rutin ngene insyaallah. Insyaallah ketemu lan kumpul gak nduk donyane tok. Sama kumpul masyaallah wonten akhirat mangke. Tak goleki kok meneh-meneh. Lamun gak ketemu aku takon malaikat bancer sing tak junduhi ku ndi? Insyaallah wis jasa iki aja gampang meneh-meneh aku golek. Pun agar majelis ini mendapat hujan keberkahan, insyaallah mari kita berdoa bersama-sama. Sampeyan pusatkan pikiran dan hati kula wacakno donga. Sampeyan namini insyaallah hajat sampean, insyaallah kesulitan sampean dintas dan diberi jalan keluar oleh Allah. Sing durung di omah tak durung sing di omah loro.
Sing durung haji tak dongani sok haji sok umroh. Dipelajari wong haji ku larang ya belajar ziarah wali songo, wali 10, wali 11, wali 12 monggo. Cuma satu ziarah wali, usahno ziarah nang pesarane bapak ibune nduk kampunge dhewe-dhewe. Ojo sampai ziarah nang wah mlebu-mlebu guwa nduk Jawa Barat kono. Kuburan bapak ibu nduk kampunge gak tahu diziarahi. Niku keliru. Silakan ziarah wali songo, wali 10, wali 11, wali 12. Tapi sebelum berangkat ke sana, sampean usahno ziarah nang pesarane bapak ibune dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrar rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah manin darajatin nabiyyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tub'atsu man afnaita wa sallim taslima walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa mitaqi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma salli ala datil Muhammadiyah allatifatil ahadiyah samsi sama'il asrar wa madaril anwar wa markazi madaril jalal wa kutbi falagil jamal. Allahumma bisirri ladaik wa bisirri ilaik amin khawfi wa akil asrati wa adhib huzni wa khirsi wa kun li wa khudni ilaika minni warzuqni al-fana anni wa la taj'al li maftuna min nafsi makjuban bi kissi wakshif li an kulli sirri maktum ya hayyu ya qayyum. Bismillah ma sya Allah la yasukul khaira illallah. Bismillah ma sya Allah la yasibus su'a illallah. Bismillah ma sya Allah ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillah ma sya Allah la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka as-sabata fil amri wa nas'aluka al-azimata fi rusdi wa nas'aluka syukra nikmatika wa husna ibadatik wa nas'aluka lisanan sadiqan wa qalban saliman wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa nastaghfiruka mimma ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Jayalah bangsaku, jayalah negeriku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.